Pajajaran kaliaran pangraogeus nariko mandala wangi ngalengit nyadaya ngajadi leuweung geni nagara geus lawas pindah saburakna pajajaran di gunung gumurusung geus tilem jeung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, kembali lagi dengan podcast Dustira yang kali ini akan menampilkan narasumber dari luar rumah sakit Dustira dan nggak ecek-ecek jabatan. Tapi si Mamang deui telat deui wae. Aduh, ya geus sore Mamang, kemana tuh tamu geus datang. Ceng, mereka mana? Kemana, Din? Orang malen Udin. Lagi lain aceng. Ada emang. Lain didinya sama jang tamu. Tadi Datang datang keun. enggak, saya lagi dipanggil ke deui. Coy, mamang boga kitu penampilan anyar. Geuleuh mang. Baju anyar. Ieu anyar, ieu lila kene. Ieu lila. Kantong. Awari tiga nu teh dibawa. Salah bok pake kieu. Buka mang. Timang di udah di dieu tah. Saha kitu kamu? Aya kepala cabang. Cabang naon? Cabang Bang Beni. Lain Bang. Pokoknya mah kayak orang panggil kepala cabang. Oh, jadi tamu ayeuna Di luar. Di luar. podcast geus go internasional. Bukan internal. Tapi kabeakeun bahan ya. Internal juga pasti banyak. Oke. Nya Kita panggil lain. saja. Naon? Henteu ngebahas naon kela penasaran mamang ieu. Pakai heula mah. Oh. Ame itu jujur wakan tinggi kan ieu rada tarik ieu. Can biasa make nu kieu. Da kamari geus ti dokter THT tuh mamang teh jadi tuk make headset oge enak kadenge. Caang. Ieu kamari ka Umi Epi dikorowek neunaheun. Nyaan eta tai ceuli mamang nepikeun ka 1 kilo burudul, 2 kilo burudul. Eta lamun tai ceuli payu tuh di pasaran eta wah dijual ku mamang meureun aya kana 3 kilo. Hah? Ngabersihan tai ceuli make BPJS. Hah? Make BPJS. BPJS enggak. Hah? Gratis berarti kan? Gratis. Geus dipangmayarkeun, pangmayar ke mamang geus mayar. Salah satu pelayanan BPJS. Ieu mamang berarti geus bodas pengocoran. Ieu kemungkinan besar bintang tamuna orang BPJS. Betul. Bener. Kita panggil mamangnya. Ya, loba pertanyaan mamang mengenai BPJS. Pasti. Teu ngarti mamang, da baheula mah eueuh zaman perang mamang tuh nya. Zaman dibangun atoran rumah sakit Dustira, eta mamang canyaho BPJS. Da baheula mah eueuh BPJS. Saya mah. Naon eta? Lah. Kayeunakeun. Nya sok atuh Kurang panggil. Mangga Bapak Kepala Cabang BPJS Cimahi. Siap. Wilujeng sonten. Assalamualaikum. Mangga Bapak. Salam, damang Sampurasun. Lain ieu mah asa pernah ningali anjeunna jago kana Cianjuran. Tuh, mangga diangge. Bisa ngaheulang ieu mah. Pernah. Suantena teh halimpu mang ieu mah. Ya, dia mah kudu kali-kali ya di dieu. Di sina Kewe ngaheulang. urang panutupan orang nyanyi. Panutupan tapi orang nyanyi. Nya. Eta teh kesenian Sunda karesep mamang. Betul. Tah kitu mang. Tah ini teh kepala cabang BPJS Cimahi mang. Bapak punten ieu teh abi manggilna Bapak wae atunya kitu nya. Mangga. Bapak kacab kel. Nah, siga nama resep disebut Akang. Akang Haji gitu. Akang Haji Cecep. Siap. Namanya siapa Bapak? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa
sareng warga Cimahi Bandung Barat. Alhamdulillah simkuring ayeuna diundang dengan ku tim podcast Dustira. Keren. Ieu mah bakal sesi nepikeun ka 22 peuting. Nu kamari mangan 30 menit. Ieu bakal pilih laeun geura. Ngobrol teh bakal pilih laeun. Kayak cara geus. Henteu antusias ya. Antusias. Kamari mamang ka kantorna. Ngeunaheun jang ngobrol ieu mah. Mangga. Kayak nepakeun teh abdi teh kalau warga Cimahi, warga Bandung Barat, simkuring teh wasta teh pun cecep. Namina Pak Cece. Oh, siap. Asli mah di Tasik. Nah, Tasik. Kenapa dasar dari hostnya tadi Sunana meni aduh lemas gitu mah juga jalan ke Tasik teh. Nah, eta sementawis perkenalan simkuring. Laras. Dina apa podcast ayeuna. Mangga. Kitu panten Kang. Mohon. Siap. Jabatan ayeuna naon? Insyaallah alhamdulillah panten abdi di papancenan janten kepala cabang. Kepala cabang BPJS. Laras mohon. Tuh, mah kepala cabang mah sekalian. Hebat pisan euy podcast urang ya. Rumah di mana sekarang, Pak? Nah, dumuk mah di Kota Mas. Oh, di kota. Laras Orang mohon dieu. orang dieu. Tatanggi benarnya. Keluarga di dia oge sami. Insyaallah mohon. Putra sabaraha? Dua Pamegat sadayana di istri pamegat. anu cikal istri anu bungsu panginten pamegat. Atau sekolah kuliah. Alhamdulillah anu cikal terus di Undip Oh, di kedokteran. psikologi. Psikologi. Mohon. Anu bungsu panginten insyaallah Juli lebet Darut Tauhid. Wah, eta mah langkung keagamaan. Terus sabara udah berapa lama ngejabat sebagai Kacab Low Cimahi? battery. Abdi itu bahasa Sunda bahasa Indonesia itu campur wae. Campur. Oh, campur. Tong hilap Kang, ieu bahwasana non teh podcast ieu teh kemarin juga episode sampai episode 4 teh bahwasana walaupun dicampur-campur kaharti banyak apresiasi Siap. bagus ke sini. Oke. Jadi bebas we. Oke, siap. Abdi Wangkid sasih Juli Tahun 2022 simkuring ngajabat di kepala cabang Cimahi. Satu acara abdi teh ieu di Banten. Mohon di Banten jabatannya kepala cabang oke sami. di kedeputan wilayah. Kedeput wilayah Banten. Jadi istilah sama abdi tos guguru heula ka Banten mereka Cimahi. Berarti kuat dibacok. Guguru Bahaya. Guguru Lain guguru ilmu nu kitu, lain kebal lain. Tapi guguru kumaha carana melayani masyarakat dengan pelayanan BPJS gitu. Di antawisna. Di antawisna. Oh, Jika ada masa kalian. sekalian. Saling ngetebus. Sekalian macam. Kalian nebus. Ya, maka Alhamdulillah. Oh jantan bergabung berarti di zaman askes kan ya Bapak bergabung. Leres mohon abdi teh pada mah askes di tahun 2000 bantu selami teh. Tuh, Mohon. 20 tahun. Tah eta. Salah undang. Salah ngundang. Nah, BPJS tadi Mamang bilang bahwa BPJS itu baru, Ya. bahasa baru. BPJS dulu mah askes, asuransi kesehatan dulu deui aya naon namina teh BPDPK. PDPK. Aya nu baru depan tah BPJS. Teh sebenarnya banyak. Salah satunya adalah BPJS kesehatan. Ya. Tujuannya naon sih Pak pemerintah teh bikin BPJS? Dan dulu ge berobat biasa-biasa aja gitu. Charge. Apal keneh pembukaan Undang-Undang Dasar 45. Apal. Cocing sok urang pecak ya. Tujuan negara teh naon? Sok. Aduh. Lain biasa nama orang nu ngeprank bintang tamu. Ayeuna bintang tamu nu nanya ka Mamang. Lah, undang-undang dasar Pembukaan Undang-Undang 45 tah tujuan negara di didinya. Sok. Tes. salah satuna eta. Ya, cing, Jadi sok. aya dina pembukaan undang-undang dasar. Nah. Tah aya dina eta. Ya, naon, Cing tah. tah. Naon heula. Dah. Bahwa itu sebagai kesehatan itu sebagai tanggung jawab pemerintah. Intinya ke situ. Betulnya Pak ya? Lepat. Oh, jangan pilih lawan dia mah ngobrol teh. Nah, anu mana Pak eta Bu? Ya, pernah kuping tuh. Naon? Memajukan kesejahteraan umum, mencerdaskan kehidupan bangsa. Nah, tah
gerak bawah memajukan kesejahteraan umum. Ya. Diimplementasikan dina Undang-Undang Dasar 45 pasal 28 hak ayat 3. Tah, Mang. Eta jadi Eta tina dasar eta. kebutuhan. Jadi orang ieu nanya Siap. pasal 28 ayat 3 teh setiap orang berhak atas jaminan sosial. Berarti tadi Atas betul, dasar pasal eta keluar Undang-Undang SJSN tahun 2004 nomor 40 Sistem Jaminan Sosial Nasional anu kabagi dua, hiji kesehatan, hiji ketenaga kerjaan. Nah eta das dumasar diayakeunana BPJS kesehatan. Intina memajukan kesejahteraan umum dalam bentuk apa? Dalam bentuk perlindungan sosial. Charge. Baik pada saat yang bersangkutan tiborjol keneh dugi ka ngantunkeun tah eta tah urang teh kudu ngahaturkeun nuhun ka pendiri bangsa karena ti kapur geus diimpleng ya kumaha ye kudu ngabentuk negara anu adil jeung makmur jeung rakyatna raharja salah sabiosna dina sistem jaminan sosial nasional tah eta alasan berdirina negara NKRI teh aya dina pembukaan Undang 45. Iya betul. Kurang berarti tadi Mang bahwa memang negara itu betul kesejahteraan salah satunya. Sejak zaman kemerdekaan sudah dirumuskan. Kan hanya pertama ya kan sama BPJS Kesehatan kan ada beberapa produk Betul. asuransi. Betul. Nah, pendiri kenapa tercetus ada BPJS Kesehatan? Salah satu pendiri waktu itu Menteri Kesehatan. Upami telepat mah orang Ambon. Anjeunna mencetuskeun kesehatan semesta. Oh, universal. Nah, eta tahun 50-an. Tahun 50. Tahun 50-an sekesan. Aduh silap di namina teh. Tah kumargi cak tidinya seueur panginten dibentuk asuransi askesna BPDPK heula. Kemudian ada Asabri kan kata saya aya Asabri, aya askes, salah anu ti mana anti naker. Ya, BPJS dulu mah ini jam sostek. Sostek, itu Taspen. Nah, itu dalam rangka sistem jaminan sosial nasional. Cuma sekarang pada tahun 2004 berdasarkan undang-undang tersebut, amat undang-undang dibentuklah yang namanya sistem jaminan sosial nasional juga penyelenggaranya. Oh, ada penyelenggara. Ya, itu undang-undang nomor 11. Kalau dulu penyelenggaranya pemerintah juga. Masing-masing tergantung kementerian yang terkait. Nah, disatukan dalam bentuk badan yang langsung bertanggung karena skupnya nasional langsung bertanggung jawab kepada presiden, makanya bentuknya badan. Dan dia langsung bertanggung jawab kepada presiden. Betul. BPJS ini. Nah, itu mah sejarah kerjaan. Sejarah. Nah, itu alasan kenapa kita ada BPJS Kesehatan. Nah, sekarang mungkin pertanyaan selanjutnya. Ya. Kanggo naon tah? Buat apa betul? Tah, kita anu karos urang peryogi BPJS kedah naon tah? Sabi naros di ngeprank deui nama Abi nu naros. Isukan mah tong diundang deui. Ngalieurkeun host ieu mah. Lain ngalieurkeun host. Teu kala urang ku mamang hayang disimpulkeun heula tuh. Tadi penyelenggaranya teh masing-masing. Ya. Anu ku mamang dipikirkeun eta teh anu digawe. Anu pensiunan, anu digawe di perusahaan. Ya. Berarti lamun ayeuna mah leuwih luas deui. Kan mamang hanya tukang nganggon, hanya tukang peternak. Ya. Bisa sekarang gitu ya. Bisa. Lewat BPJS ini namanya. BPJS Mandiri nama. Ya. Ya. Hanya biasa. Bisa. Nah, tadi tujuannya naon, Pak? Tah, ieu. Kan itu nu nanya. Tanya deui we. Oh iya, kalau saya mah merasakan kemudahan saat memerlukan pelayanan kesehatan. Itu mah saya. Ya, terus mamang, ini mamang udah tua, dikit kerja nyangkul, nyeri cangkeng, nyeri keasupan angin, gampang batuk-batuk, pilek-pilek. Daripada sekarang ngeteng tuh berobat
berobat. Iya. Lah udah Mamang dengan biaya sendiri, Mamang bayar ke BPJS biar sering berobat. Hidup Mamang. Nah, gitu we. Nah, menang meureun kitu pikiran mah. Boleh. Asal bener-bener gering mah. Dumasar karena sifat tingjalma. Nah, Berdasarkan sifat orang. ya. Saya jadi kan ari jalma mah kena ku gering. Kena. Sanes ku kena awah gingsir wae kan. Betul. Tah, kena ku gering eta teh risiko, Mang. Risiko gering teh tiasa mirah, tiasa awis. Sok tingali ayeuna tah di Dustira. Seueur kan adu batuk pilek aya, tadi abi nguping-nguping adu dikorek-korekan teh aya kan. Adu operasi aya. Ya. Anu kanker aya. Coba etang tah Pak Dokter sabaraha teh biayana per masing-masing teh. awis. Nah, Komo anu kronis-kronis mah wah berulang-ulang. tah cekap teu mun urang kabumi ieu harta urang jang ieu jang apa jang mayaran HD, jang mayaran anu kanker cekap teu kinten-kinten. Moal. Tah ku ukuran abdi mah aduh eta teh berat pisan kedah icalan nu aya gitu kan. Tah salah sawios ayana sistem jaminan sosial nasional itu untuk melindungi orang sebagai jalmi supados ulah icalan upami urang teu damang. Masa orang kudah ngical bumi. Iya. Kan ngical katakanlah anu aya apa beas anu aya di bumi jang bayaran teu mungkin kan barudak aya keneh sakola tah supaya terhindar urang udah ngical bumi ngical sawah ngical motor aya diproteksi ku sistem jaminan sosial dan sistem jaminan sosial nasional. Tah salah satu kunaon aya SJNS proteksi finansial bagi para pesertanya, bagi penduduk ini, bagi warga negara Indonesia. Satu, namanya hiji alasan kunaon urang JKN teh. Proteksi finansial bagi seluruh penduduk warga negara gitu. Indonesia. Ada ayah semah di luar tehnya. Ini gelis kieu. Reporter anyar tah. Lain piraku teh kamari nanti teu cai-cai acan ti atuh. Mesti nya reporter anyar tuh. Lain. Menang wae semua. Alus. Lanjut, Pak. Dia tuh kita tadi. Oh, ditampinya. Mangga. Mangga. Aduh. Gede mah kau cai dukunnya. Herang. Bisa tambah batuk. Sehat. Pasti ya. Pada nu kiru. Bisa we. Bisa we. Ya sana cai bodas asa ieu asa emut lagu alam gitu kan. Bah dukun gitu. Ya. Diburakeun mah. Aya. Aduh. Karek hiji Kedua, Pak. anu kedua teh tadi kan protection. Anu kedua sharing. Berbagi resiko, berbagi amal. Nah, disebut resiko kan berat atuh urang kudu ngabiayaan nyalira misalnya orang potong Sampean tulang gitu kan berat atau sok misalnya kilah katakanlah biaya potong tulang misalnya 20 juta gitu kan. Kan lumayan kan coba kita mau dibagi ku 1000 jalmi 20 juta dibagi 1000 sabaraha kan 20.000 tah eta konsepna sharing berbagi resiko jadi urang resiko gering resiko penyakit kronis resiko kata aya tina setiap individu. Urang terterang saha anu bakal kena ku kanker, kena ku HD. Nah, supaya ulah berat teh yuk urunan. Anu tadi nama katakanlah iuran teh misalnya kan orang balalageun urang nya gotong royong. Sakampung kan misalnya ibu-ibu anu ngelahirkeun kan seureunna cenah bade ngalongok gitu kan. Nah, tentu damang urunan misalnya buah kan mau pecekapan atau aja ada 40 juta 20 juta mah. Nah, dibagi tah gotong royong teh
kumargi jadi katakanlah sifat bangsa Indonesia diformalkan di dalam produk JKN KIS dalam bentuk iuran. Tah eta kenapa ada konsep sharing. Jadi lamun mamang misalkan henteu gering niatkeun jeung nulung batur minimal. Tah eta Atawa misal justru tepat tuh tadi mamang dan teu gering pura-pura we berobat. Teu meunang. gitu. Leres mah pinter. Urang mah hayang gegeringan ngarasukan aya ibu-ibu mere 20.000. Are teh mah ka Bu RT ke BPJS Kesehatan kan. Makanya tagline-nya tuh ini ya, Pak ya, dengan gotong royong semua tertolong. Eta satu lagi kan sharing ya, gotong royong semua tertolong. Bukan cuma masalah memproteksi kan beramal ibadah. Upami mamang ge sehat, justru kudu nama sehat. Ya, minimal iuran anu ku mamang dikaurkeun teh moal sia-sia dianggo ku batur jangan nambah amal ibadah. Amin. Ibadah teh sana salat wae Kang. Amin. Nah, eta ge nyumbang. Sok bayangkeun bisa tina 20.000 anu disumbang tidak bagian iuran BPJS Kesehatan ya. 150.000, 100.000 gitu kan. Ada lagi yang 35.000. Eta teh walaupun urang teu nganggo itu pasti dianggo ku aya di rumah sakit. Siapapun ya Pak. Muhun tah eta anu kadua konsep sharing atau nabi gotong royong tuh amar ma'ruf nahi munkar habis minaloh. Amin. Aya kene nomor 3. Aya nu katilu. Naon tah Pak? Ari urang teh warga mana sih urang teh? Warga Indonesia Pak. Ada kudu taat hukum ka mana teh? Indonesia. Hukum Indonesia. Tah eta compliance sareng taat hukum warga negara yang baik. Mah taat hukum, taat aturan ka pamarentah. Kan urang teh kudu tumbut kana umaro kan. Nah eta jadi Berarti salah satu program pemerintah, aturan pemerintah. betul. Jadi Itu alasan kenapa. teu samata-mata aya aturan, teu samata undang-undang dampaknya mah mensejahterakan rakyat. Makanya orang udah tumut karena aturan pemerintah, karena terus diformalkeun di dalam hukum formal ada undang-undang. Nah, itu cara cek hukum mah gitu. Ujung-ujungnya mensejahterakan Nah, masyarakat. gitu. Teh heula ieu mah ku mamang edek di garis bawahi. Sok, naon, Kan naon. mamang yang kerja, mamang yang capek, mamang yang itu nih. Tapi kalau soal ibadah mamang setuju tuh. Ya. Tapi ini saya berarti mesti kayak ngasihin hasil mamang buat orang lain. Ya ibadah teh apa? Itu mah ibadah. Ya, terus? Berarti ieu teh aya nu dilanggar ku mamang ka jang umaro atau pamarentah teh. Ngadukung teu ngadukung tuh misalkan Ngadukung. teu mayar. Da mamang nu capena. Ya geus atuh peuting ulang mun kitu mah. Kumaha? Mamang negerina mah anu ngabantu. Sok ngaluarkeun bumi, sok ngajual tanah, ngajual sawah, ngajual gunung. Sapi. Nah, Ngomong boga sapi teh. so. Atau ngajual sapi. Kete dijauhan kubu RT. Dijauhan ku pamarentah. Tadi jadi kudu Pak Kacang nurut. ya, bahwa siapapun tidak tahu kapan, mungkin saja kita besok sakit kan kita nggak tahu. Nah, untuk mencegah itu kita harus Balik lagi. Atau mamang we lamun kitu mah geus pindah ka Zimbabwe begitu embung leuwih ribu di ditu eueuh puskesmas yang terdekat eueuh mantri eueuh naon geus Paling disebut ku cek ieu. Cek atah ieu. Lamun ka Zimbabwe mah gitu. Kamaroko Mark mau ieu beunghar. Beunghar kan lembur mamang wah can nonton episode hiji. Oke, itu tujuannya ada. Terus tadi semangat gotong royong sih saya garis bawahi terus beribadah tadi bahwa kita tuh harus memproteksi diri sebelum kejadian. Bentuk asuransi itu sebenarnya intinya begitu. Betul, ya. Nah, dari 2014 nih, Pak, mulai terbentuknya BPJS. Ini BPJS sekarang sudah berkembang hebat nih. Strateginya apa sih, Pak? Sampai BPJS tuh bisa sebanyak ini sekarang pesertanya. Oke. Sebelum saya jawab itu saya ada keingetan waktu saya ketemu Pak Aher. Ahmad Heriawan. Betul, mantan gubernur. Ya. Cek sudah gubernur hormat, bukan mantan, cek sudah mah.
Gubernur hormat Ahmad Heriawan. Artinya itu mantan gubernur gitu. Nah, tapi istilah Sunda nama gubernur hormat gitu. Mantan direktur hormat gitu kan. Nah, ini itu bahasa Sunda. Nah, bahasa Sunda. Nih halus. Apa? Jadi untuk ngomong sakonyong-konyong mantan pamajikan Mamang. Pamajikan Berarti urut. Itu beda deui. Urut pamajikan. Iya mah jadi hormat siap. Ya. Ngontah kumaha. Ternyata konsep asuransi itu ya diawali pada zaman Rasulullah. Nah, mana anyar deui Pak. Nah, kieu naon teh? Kumaha. Sama konsep teh iuran. Ya. Sama seperti yang sekarang iuran reongan. Nah, reongan sarompi, salemur, ajang membiayai kondisi sakit. Tak balik aja contohnya eta Surpa Ahmad Heriawan. Bani naon hilap lah tapi di Madinah. Artinya apa? Konsep asuransi, konsep jaminan sosial sudah ada contohnya di Rasulullah. Sok, mangga anak konfirmasi ke Ahmad Heriawan. Artinya apa? Nah, gitu. Sugan. Ini nyampe ke Pak. Nah, yang kedua baru kan di zaman Kekaisaran Jerman, Otto von Bismarck pernah nguping. Nah, eta teh zaman Otto von Bismarck pun ada konsep asuransi proteksi kesehatan untuk para prajurit kekaisaran. Nah, itu tahun berapa? Tahun abad 18 lah, abad 1800-an lah gitu. Nah, itu konsep-konsep itu ya. Nah, sekarang tadi balik lagi ke pertanyaan tadi kan Kang. Strategi. Oh, gini. Strategi biar Jadi, masyarakat ya. Tadi kita sudah tahu bahwa kita perlu jaminan sosial itu dengan alasan tadi proteksi, berbagi, kemudian kepatuhan atau compliance pada negara. Ya. Memang dalam perjalanan waktu BPJS kesehatan sampai saat itu kita bersyukur pada tahun 2014 kita sudah mencanangkan dicanangkan tahun BPJS Kesehatan, berdirinya BPJS Kesehatan tahun 2014. Berarti sampai sekarang udah berarti ya 9 tahun ya. 9 tahun. 9 tahun ya. Nah, perjalanan waktu itu yang pertama kan kita mengkonsolidasikan terlebih dahulu kepesertaan yang existing tentara yang sudah ada tentara itu dulu. Nah, setelah itu karena orang membutuhkan, kan dulu kan zaman akses Pak abg hoyong akses atau abg hoyong dulu ada akses swasta. Ada dulu tuh. Nah, itulah salah satu kenapa itu menjadi terbuka, karena sekali lagi yang namanya pers itu bukan hanya milik para pegawai. Betul. Mamangge anu misalnya kata di mana di damel di gunung, di nelayan, prayogi. Jadi makanya karena ini merupakan kebutuhan dasar, itu harus dibentuk suatu badan tidak eksklusif hanya untuk para pegawai saja. Nah, itu salah satunya kenapa kita ada bentuk badan. Makanya kita di sini kan equal sifatnya tuh sama. Semua orang punya hak yang sama. Itu yang kita naungi di dalam bentuk badan. Semua warga negara bukan hanya di mata hukum saja. Untuk kesehatan pun harus sama pelayanannya. Tah eta harapan para pendiri dan harapan pada pendiri bangsa atau pendiri para pelopor pejuang kesehatan di negeri ini, gitu kan. Nah, ayeuna di 2014 nyampe ayeuna sudah berapa banyakkah sedemikian keraskah BPJS dalam melaksanakan merangkul semua itu? memang ada programnya Pak ya. Betul. Jadi tak ya. Kan yang namanya program pasti kan ada jangka panjang, jangka pendek. Bapenas anu nang toskeun teh ari sakeudana mah 218 tos udah ngumpul. Sadayana mohon 100%. Mohon, tapi kan pada kondisi tertentu masyarakat belum siap atau belum tersadarkan untuk menjadi peserta JKNKIS. Walaupun demikian kita sudah ada di posisi 80%. Alhamdulillah. Nah, iya berarti keterangan akur ya cek Akang Cecep iya jeung kamari Mamang nonton di media sosial bahwasannya nonton Upin Ipin hukul Mamang dia ada berita nonton. Jadi bahwasannya
kita teh mesti berbangga hati bahwasanya BPJS dalam jangka waktu 10 tahun itu sudah merangkul 90%. Ini akur tuh. Mengalahkan pemerintahan Jerman itu teh beranggotakan sekitar 160 negara. Kita posisi nomor 1 dalam jangka 10 tahun sudah merangkul 90%. Jerman unggul oge yang negara maju tuh membutuhkan waktu 127 tahun. Ini nggak hafal Mamang teh. Pinter. Iya mah. Jadi butuh ya apresiasi. Jadi Mamang hayang nyadarkeun ya kan 10%. Meureun eta teh beda-beda tuh. Antara meureun boga duit anu berlimpah teu perlu BPJS, teu perlu pamarentah, jig we kajim biwak we. Nah, ayeuna lamun memang butuh kesehatan, butuh naungan ti pamarentah, butuh gotong royong urang sabilulungan, hayu asup atuh 100% keun. Sabar Mang, eta teh Mang. Henteu sok geuleuh, Mamang. Acan aya hilal. Aya ieu non hidayah. Nya, da ayeuna mah nu karti teh kieu justru. Nah, ieu Mamang ya bertanya justru yang sekarang itu bukan masyarakat, mohon maaf nih ngomongnya, ada level atas, level menengah, level bawah. Justru yang sekarang khawatir, benarkah yang level menengah yang justru khawatir? Kalau level di bawah pasti ada jaminan dari pemerintah. Kalau level atas yang punya uang, kalau misalkan dia punya BPJS tapi pengen berobat, ya udah pakai uang aja. Yang menengah nih, ini teh disebutkan mampu, henteu. Disebutkan masyarakat miskin, enggak nih, termasuk Mamang sebenarnya mah. Tapi kalau niat Mamang punya mah ya punya aja. Gimana tanggapannya Kang? Jadi kieu Pak. Kumaha. Biar yang 10% ikut juga sebetulnya. Betul. Keuntungan bisa ikut, jadi yang keuntungan ikut BPJS apa sih? Kan udah saya sebutin. Nah, kalaupun kita merasa mampu, saya mah butuh BPJS kesehatan ya. Tapi ingat, tidak semua item sakit yang terjadi itu bisa di cover dengan asuransi komersial yang ada. Satu, yang kedua, asuransi yang ada pun hanya ada batas durasi waktu, paling hanya pada saat akhir saja, paling 55. Lamun lewat itu pasti ada konversi iuran tambah mahal lagi. Yang ketiga tentunya selain ada durasi waktu, kita menggugah kesadaran itu berbagi dan bergotong royong. Dah hidup mah lain sosoranganan, butuh kubatur, dah eta itu nama. Kan mau dikubur sorangan, kan mau kubur sorangan, tah eta sih ebut kadinya. Berarti anu minimal urang bisa meremawe amal ibadah sasama tah eta. Memang betul kalau asuransi yang lain kadang cuma lewat kita tahu. Betul. Terbatas. Dan coba cek berapa termurah iuran 300.000. Nah, paling murah. 150.000. Dan itu pun manfaatnya terbatas. Paling misalnya, dan itu patokan minimal maksimum sekian kali 100 dinas tahun teh, ya kan? Ya, kalau asuransi itu gini, Man. Dirawat ICU sekian juta misalnya. Nah, gitu di pelapor. Kalau di BPJS tuh semuanya tanpa harus bayar tambahan. Mamang oke, selain nonton Upin Ipin, selain nonton berita, nonton kabar selebritis. Udah ada yang tertentu seleb yang awalnya mah gengsi tuh ya. Ternyata setelah dilakukan pemeriksaan masuk ke BPJS. Dah berat baru nyadar. Risiko dapur mah bisa nyawa gantina. Eta. Sugan aya di Jatayu meuli spare part panon. Najan leutik tuh panon beli spare partnya di Jatayu moal aya. Eta penting nah. Oke, Pak. Siap. Tadi udah ya Pak ya. Entah kenapa sih ya masyarakat itu tadi betul bahwa di asuransi lebih mahal. Terus kita sudah memproteksi diri sebelum kita sakit kalau kita punya BPJS. Terus ini sekarang udah 90%. Yang sadar bayar tepat waktu berapa persen? Nah, iya. Kesannya gini Pak, di rumah sakit Dustira hampir tiap hari ayo didenda Pak. Oh gitu. Saya mamaki pernah gawe di UGD nya gitu. Sempat nanti giliran sakit, pas dicek teh denda nunggak. Itu sebenarnya menghambat, nggak gotong royong. Sebetulnya mah UGD kita udah siap lah. Masyarakatnya sendiri yang belum mempersiapkan. Nah tanggapannya.
untuk masukan Pak buat Tas, masyarakat. ya, siap. Ari pulsa matara pernah itunya. Sautik. Pulsa yang YouTubean dibayar. Ya. Kita pernah pokok gitu nya, riweuh gitu mun pulsa habisnya. Setuju. Nah, sok eta aya dampak yang memproteksi itu. Teh. Kayak apa? Paling nonton YouTube kan? Betul. Nah, paling browsing gitu kan. Nah, dina coba pangaos iuran BPJS nu paling mirah 35.000 ya. 35.000 tuh. 35.000. Tuh, pulsa 50.000. Ari 35.000 ejang memproteksi anu jut kurang teu kudu dijualan. Ari pulsa mah kur hangi wungkul, tiktokan. Ya. Nah, kadinya we. Ulah. Pulsa ulah kieu nya maksudna kieu. Ari jangan senang-senang mac repeh, tapi dina keur aya masalah sakit urang riweuh ka batur gitu kan. Nah, supaya ulah ngariweukeun batur, daftar, mayar anu rutin seperti orang beli pulsa. Nah, gitu kan. Dan itu tuh ada denda. Jadi sayang sebenarnya kalau bayar tiap bulan bayar lebih enak tanpa ada denda, tanpa apa-apa. Nah, satu lagi nih kenapa kita harus rutin membayar. Tadi jelas aja Kang Dudi, Pak, denda kan nambah biaya lagi. Nambah biaya. Nah, emang murah jutaan teh denda teh. Nah, ini kene urang supaya ulah bebas tidak denda mah ya rutin. Betul. Nah, nu katuna coba ngariweuhkeun teu bayar teh. Nah, pasti coba kieu nya. Ya, ngeri gitu. Itu aktif ya, aduh kudu kumaha. Jang mayar BPJS cenah jang daerah heungkul oge susah. Giliran pulsa, giliran arisan, giliran poya-poya, tamasya. Penting mana eta? Healing. Healing. Ya ampun. Nah, eta ngariweuhkeun ka hiji naon coba. Kartu tuh aktif pasti ribut kan. Betul. Kau langsung telepon BPJS langsung ke rumah sakit. Anu kado kan orang UGD kan duk dekan itu sadu rek mayarna gitu kan. Dari rumah sakit butuh kepastian. Da mau dibebankeun ka umum itu kira-kira mayar moal gitu kan. Nah, kita kan orang UGD gitu kan. Nah, eta supaya ulah ngariweuhkeun sarerea, ulah ngariweuhkeun rumah sakit, ulah ngariweuhkeun sanesna. Sim kuringnya himbau ka warga-warga anu tos gaduh BPJS kesehatan. Mandiri banyak. Mohon mandiri, mohon enggak mayar unggal rutin tiap sasi niatkeun kanggo ibadah we insyaallah ya seueur kana pembayaranna bade nganggo fintech bade nganggo kana misalnya katakanlah abi brandnya di tos serba atau di warung-warung tah tiasa nggo eta muhun di minimarket ya mah di minimarket atau anu gaduh belanja online tah aya tuh fitur-fiturna ari balanja online make m-banking bayar po lancar makanya tak tos gaduh m-banking auto debat ya langsung hilap langsung kapotong insya Allah ebutan mah itu jantan amal ibadah iya filosofinya kan salah satu faedahna sedekah teh Pak supaya ngeproteksi di surangan kan iya salah satunya kesehatan eta pentingna jadi kaos usah ditanya. Walaupun sekedap di bulan puasa sekalian tausiah. Jadi sebetulnya konsep sodako itu memproteksi. Iya. Jadi basic sodako itu memproteksi. Entah itu proteksi kecurian, kecelakaan, ataupun kesehatan. Jadi sebetulnya nggak ada yang sia-sia kalau kita mendaftar dan membayar BPJS kesehatan karena sudah jelas tadi kan sudah saya bilang kan sudah saya sampaikan Rasul sudah menyampaikan konsep sodako juga sama sebetulnya filosofinya proteksi cuma kan itu jalur-jalur agama kan kalau sodako nah itu kan jalur-jalur duniawi gitu kan nah itu aja sih tapi bisnya sama mamang da nama tuh geus pati jelas ieu mah ayeuna geus mulai sadar ku keterangan ti Kang Cecep tadi. Nah, ayeuna ngarah betah anu geus mayar, anu geus taat, anu geus itu ngarah betah naon wae anu di ayeuna inovatif nu diayakeun ku BPJS. Kan area jalmi mah hoyeuna enggal kan mun ka rumah sakit teh. Ulah nepikeun kan nambahan gering urang mamang ngadaguan lila teh. Sok ieu mah sakalian ngahimbau tah ka rumah sakit anu bermitra jeung BPJS. Rumah sakit. Rumah sakit.
Oh, bukan rumah sakit fasilitas kesehatan. Ya, langsung tembaknya, hei peduli segera gitu ya. boleh tenang naon. Nah, kieu enak orang balikeun posisi orang. Nah. Sawaktu Akang, ya Mamang, Kang Dudi perankeun diri orang jadi peserta jadi pasien dustira. Hoyong naon tah si eta teh? Si pasien teh. Hoyong enggal. Nah, naon saya kan hoyong sehat. Balik cager. Nyaman kan? Nyaman. Teu lami-lami tinggal tosan. Obatna aya. Nah, eta perawatan sanes geus ya ramah gitu. Geulis cantatu ramah. Ramah. Putar harus kenal eta. Oh siap. Semangat. Ya. Semangat. Tah eta teh harapan Kang Rudi, harapan mau di rumah sakit sok implementasikan dalam bentuk kebijakan dan SOP supaya peserta yang berobat ke dustira pun mendapatkan kenyamanan yang diharapkan. Kita butuh itu. Peserta butuh itu. Janten cek saya hal yang pertama sama waktu tunggu ulah lamin letik bersih teu ruanganana. Petugasnya ramah teu. Ya. Somea hadek mah. Tah itu. Tah. Orang Sunda mah kudu somea adekas. Tah eta itu kita dalam bentuk namanya transformasi layanan. Jadi sekarang saya menghimbau kepada seluruh FKTP dan rumah sakit yang bekerja sama dengan PJ Kesehatan, yuk kita sama-sama meningkatkan mutu layanan untuk peserta atau pasien yang berkunjung ke rumah sakit atau ke FKTP. Itu himbauannya tujuanna alus. Siap. Nah pas pisan ngalaksanakeun ADPT dihimbau teu nurut, diarahkeun teu nurut. Eta BPJS wenang teu keur nyepretna gitu ngarada jang saha jang fasilitas. Sangsina meureun. Aya teh sanksi pakanggo paskes anu nakal lah ieu mah. Kan aya mekanisme di dalam kontrak dengan rumah sakit. MOU. Betul, tidak sudah disepakati. Kumaha misalnya katakanlah si rumah sakit narik biaya. Oh iya, MOU BPJS dengan eta teh Pak Jokowi tos wanti-wanti ulah aya tanggung biaya ajang peserta JKN aya aturanana ti Kemenkes. Tah lamun teh dilanggar teh punten sim kuring teh bade nyepret hiji kunaon ku surat peringatan tah mangga we salajina upami teu nurut dicepret mah penten lagi teu lihat tinggal dina kontrak tah eta. Tapi boleh sekali lagi itu untuk melindungi hak-hak peserta yang dilayani di rumah sakit. Tuh peserta kupingkeun dilindungi dituturkeun sanes BPJS cerewet gitu kan, sanes BPJS rewel. Nah, itu semata-mata bukan untuk melindungi kepentingan peserta. Cerewet bukan hanya ke vaskes, tapi ke peserta juga turut aturan main, turut prosedur layanan. Tah eta ulah gerabag-gerabag tadi kan. Aduh gara-gara tuh turut mayar ribut ke BPD itu. Bener kan Cecep, saya mamangge satuju tuh. Beneran. Ayeuna mah paskes rumah sakit arek naon. Justru lamun ditinggalkeun ku BPJS, kontrak teh jeung BPJS rugi. Ayeuna mah geus berbondong-bondong tuh kumaha carana si fasilitas eta teh bisa asup kana BPJS. Udah 90%. Terus terang aja rumah sakit Dustira juga 90% pasien dari siap. Oh iya. Artinya kalau kategori pelanggan saat BPJS pelanggan apa Kang umum perbankan misalnya teh? Pelanggan kategori naon? Platinum. Nah, berarti kalau bisa kategori platinum, servis ajang peserta BPJS harus platinum kelasna. Itu mah. Ulah kitu wae, ulah lamitingan tosan gitu kan. Benar nggak nih di masyarakat selalu bilang maka BPJS mah sok di beda-bedakeun. Nah itu memang tadi ujungnya ke paskes. Betul. Terus aya deui di 2023 atau 2025 bahwasana ke hiji waktu tapi mesti kana pengkajian atau kumaha jadi eueuh deui kelas iwati itu atau seperti gimana tanggapannya? Kayak tabalami keneh lah teu kana bahasa ayeuna. Nanti kudu diundang deui kan ieu. Akan ame diundang deui.
Nyanyi we ke mah. Jadi panjang. Nah, tapi itu penting kieu, Kang. Tahun sekarang adalah kita tahun BPJS mencanangkan tahun transformasi layanan. Misinya apa? Satu, tidak ada diskriminatif. Abong kena iya pasien BPJS, iya mah kalau ket iya anu sarumpek. Wah ini gitu, nanti saya tuntut loh ya. Jadi tidak membedakan mana pasien umum, mana pasien BPJS kesehatan. Apalagi sudah 90% kan? 90%. Kan tadi katanya platinum kan? Platinum. Berarti pasien BPJS kudu loket tersebut dibedakan ini umum, tapi BPJS kesehatan. Sebenarnya kalau loket kan nggak boleh dibedakan. Ya, enggak. Jadi gini konsepnya berarti saya tidak kalau memang kita sudah kategori platinum tentunya kan pelayan itu harus platinum juga. Pelayan itu kita harus diskriminatif, tidak ada. Jadi Tidak kalau ada diskriminatif. logikanya kalau rumah sakit atau vaskes sudah memberikan pelayanan terbaik untuk BPJS Kesehatan, peserta BPJS Kesehatan artinya yang bersangkutan juga sudah memberikan pelayanan terbaik untuk seluruh pasiennya, tidak ada diskriminatif. Nah, lamun misalkan aya erek ngeluh, aya non teh hotline terus di mengadu ka mana ye? Gampil googling tuh eta mah gampil mana tuh BPJS Kesehatan, tos aya situsna, tos aya Facebooknya, tos aya IG-na, lengkap. Balik lagi ya. Di rumah sakit juga ada Pak ya. Satu. Betul, Ada BPJS buat parah. pengaduan. Ada buat pengaduan BPJS 1. Ada Jadi nama-namanya. misalnya kalau ke rumah sakit kan kadang-kadang riweuhnya Ya. di rumah sakit itu pelang nanu kadang nggak bisa kuring sok ningali itu pelangna ka mana sih? Toilet ka mana? Kamu di ka mana? Ayo nu kaluhur panah teh. Kalau kayak itu kita, kan eta urang saya bisa tingali. Aya petugas BPJS 1. Rumah sakit kedah aya timna rumah sakit ge. Nah, siap. Aya nomorna. Naon? Aya. 24 jam 24 online nomornya sabaraha? Aya di dakot. Oh siap. Nah, Jadi aya Paroyan, aya Bu Wilda. siap. Jadi gini Bu Wilda Distira Paroyan di BPJS. betul. Gini. Message-nya kenapa kita perlu care, kita menyediakan kanal-kanal pelayanan atau pengaduan atau informasi peserta ya. Kita kan ada di sini Mamang, Kang Dudi, Abdi gitu kan. Kan bisa bergerak seperti itu kan karena kita ada peserta yang dilayani. Iya. Konsekuensinya apa selama kita bisa menjalani kehidupan katakanlah nyipayahan gitu kan ada kontribusi nanti iuran peserta, makanya peserta harus kita dahulukan kepentingannya. Ya. Jadi saya salut sama Pak Direktur Dustira, Pak, nomor HP saya juga katakanlah untuk peserta bisa kita kita bisa. Kalau Dustira mah betul. Nah, itulah Karupit terpampang. betul. Nah, itu sebetulnya awareness. Ya. Awareness bagi para penyelenggara kesehatan kepada pasiennya. Kan sekarang ada tren pelayanan publik harus people oriented. Eta. Bahasa Inggris deui. Oh, nanti. Ngerti bahasa Inggris. Naon. Nya terus iya deh. Jadi ulah sabelah pihak ya nya kepala wargi sadaya nya dulur-dulur mamang. Lamun memang aya keluhan, ayeuna teh keur usum media sosial, alangkah baikna meureun sampaikan secara ramah. Betul. Sampaikan secara sopan. Betul. Berarti kita tanggapi juga secara humanis. Secara itu silahkan. Dan pasti dari semua permasalahan bisa diatasi. Betul. Iya. Ya. Iya tuh mah. Keluhan pasti ada, permasalahan pasti ada, tapi kita coba cari jalan keluar. Tentunya cara penyampaian pun harus kita ada tata krama kan. Nah, eta saling menghormati baik kepada petugas rumah sakit atau petugas yang selama ini berkontribusi dalam pelayanan kesehatan. Kita harus apresiasi. Petugas rumah sakit sudah katakanlah mengabdi di dalam bidang kesehatan. Ya. Nah, saya juga menghimbau apabila ada hal yang tidak berkenan, ya sampaikanlah juga dengan baik-baik. Begitu juga. Betul. Pada petugas baik dari kami atau dari rumah sakit atau dari vaskes kalau memang ada menghadapi pasien-pasien yang mungkin sedang ada permasalahan, ya kita bersedia. Kalau kami namanya ada aspek pelayanan prima. Tos kaukur orang kudu kumaha ngelayani peserta teh.
Karena dampaknya apa? Kepuasan. Ya. Upami peserta teu kabur kan, Pak. Kabur. Tah eta. Da mamang oge da jadi mantri di UGD nu karasa mah ini pribadinya Nuhun. erek datangna anu make mobil angkot, erek datangna make jas, erek datangna disaruakeun ensok ditulungan KBG nu karasa mah. Mohon. Kitu jadi asa teu dibeda-bedakeun. Hayu urang gotong royong. Eta pasena mah. Kan pasien kadang berpikir orang mah mending bobohongan atau boga BPJS umum heula. Oh iya bener. Eta Teu meunang ayeuna. permasalahan. Tah eta Panjang deui wae. panjang di bayu. Sebelum ditanya. Bebas kamu Bapak. Gini, ada satu hal yang tema saya perlu firm, perlu kepastian. Oh iya. Baik pasien ataupun dari pihak rumah sakit. Hal yang pertama saya minta bagi petugas rumah sakit, pastikan dulu Bapak anu bayar teh saha Penjaminnya apanya? penjaminan Bapak ku ayeun atau napi BPJS. Ya. Terus heula Bapak nomor kartu heula. Nomor kartu gaduh teu gaduh. Cek heula aktif tidak aktifnya. Aya Vika ya kok ada Cika ya. Nomornya sana ini nih saya kasih tahu ya. Nah, boleh silakan. Ya, Cika. Silakan. Ini semua petugas rumah sakit yang di UGD juga Ada. terutama harus hafal. Iya iya iya. Ya, ini nomornya nomor Cika. Cika. Ya sekedar cerdik tingkoi nomornya. Cika teh Ah, non nami jalmi. asisten si neng gelis ya. Model baheula mah Cika. Veronica. Chat Halo, asisten Veronica. JKN. Nah, gitu. Saya Ari Veronica Vika, ada di BPJS mah. BPJS Vika. Vika. Karena Veronica. Nah, saya Veronica, Ari Cika mah, ieu jangan WA. Nah, nomor teh ieu Kang 08 hiji-hiji 08 ini kayak ditulis Dicatat ya. Ya, nanti di bawah di 8750 400 mah nggak di WA. Dicek. Jasa tuh nomor abdi aktif tah can. Oke. Tah eta trik-trik bagi petugas atau peserta pada saat penjaminan dipastikan dulu nomornya aktif enggak. Ya. Tapi kan dikasih waktu Pak ya 3 hari. Betul. 24 jam untuk mengaktifkan. Betul. Upami yang terus mayarnya. Nah, eta konsekuensina. Oke. Oke, langsung Satu lagi. bayar. Ada satu lagi yang krusial. Inform consent. Nah, Yes. Bukti tertulis saya dijamin oleh umum atau pribadi atau BPJS Kesehatan. Iya. Itu pastikan dulu. Jadi jangan sampai kata luncat mulang. Umum. Tapi pas kata udah itu dibalik nggak bisa. Dipindahkan ke BPJS. Mohon maaf jadi itu yang sering terjadi. Iya. Pastikan dulu. Makanya tanya dulu kalau perlu direkam dulu. Iya. Ya bukti. Ya sama kayak rumah sakit. Iya. Tanya dulu ini ya Pak yakin jadi tidak ada komplain karena kami tidak akan membalikan katakanlah memposisi dari yang namanya tadi umum jadi BPJS Kesehatan karena itu sudah ada aturan sekali lagi aturan dari Permenkes Ya, betul. ya Jadi tolong ketentuan diingat sekali pasien lagi itu di awal. dari awal Ya. pastikan dulu Permenkes. itu mangga itu teta itu hal Nah, yang yang penting tadi inform konsen. Ketika ada inform konsen Ya. tidak boleh berganti. betul itu pastikan dulu pastikan sebaik mungkin Ya. dipastikan seyakin mungkin bahwa ini akan dijamin oleh BPJS atau tidak. Makanya jangan takut berobat pakai BPJS disamakan, tidak diskriminatif. Itu sudah dijelaskan. Nah. Anu macam-macam rumah sakit jepret tadi Pak. Gitu. Ya, siap. Oke. Kayaknya sepanjang deh. Ya. Satu pertanyaan deh. nah, nanya tek bintang kamu ya Pak tadi. Satu belum disinggung sih Mang. Tentang tadi bahwa ada transformasi pelayanan. Yang saya tuh ada JKN Mobile. Iya. JKN Mobile Nah. itu teh apa? Nah. Buat apa? Untungannya masyarakat juga buat apa? Buat rumah sakit apa? Oke. Buat masyarakat juga. Di ruang industrian numpuk tuh pasien pagulung-gulung pertanyaan saya. Masih. Jujur ya orang mah. Masih. Raya perbaikan daripada kedenang. dibukain tuh Bapak. Masih. Kayak punten itu. Mangga. Dupi Bapak Ibu dokter tepat waktu tuh. Lah, Tepat. Insya Allah. Visi teu heula. Oh. Tapi jangan dibuka nama tepat. Poli nama. Dipastikan jam praktek karunya pasien ngantosan tah itu bagian dari transformasi layanan anu kadua nah kan tadi kan dapur Dustira Betul. nah anak ke dapur pasien peserta
daripada nyimpen aqua, daripada nyimpen sandal capit ke rumah sakit pada ngantri. Kan kapungkur sama kapungkurnya, kapungkur kan. Lain asa inget di lemur, rek ngaji, kopea, sarung, sandal capit. Eta mah kapungkurnya, kapungkur ada terus saya. Langsung mau ayah mau yakin. Nah, tapi gini, saya menganalogikan daripada kita menunggu lama, kita membuang waktu percuma di rumah sakit hanya untuk sekedar menunggu. Wios di bumi atuh ngantos sanana ka angkat ke rumah sakit teh pas tidak dek bade dipariksa. Bade dipareos minimal 1 jam sebelumnya. Tah supados di rumah sakit tempat gelek-gelek, pasien lagi panginten tiasa ngantosan di bumi sampai di pareos teh. Nganggo antrian mobile JKN, download di App Store ge aya. Di App Store aya. Mohon. Nah, eta. Play Store aya. Mangga. Oh, tah eta. Jadi tiasa antrian online. Laras tah. Abi ieu nalek ke rumah sakit ya teh. Dustira. Cing, atuh download. Mana buktina? Aya. Mali beja-beja aya. Ulah nepikeun gambarna kieu teh. Kieu teh mah ngadownload ka batur giliran sorangan eueuh. Gambarna kieu. Oh nya, mamang ge udah. Nih, biar untuk ngantrinya enggak terlalu lama. Nah, dari rumah bisa kendali waktu. Yuk kita ini apa namanya? Kita sosialisasikan untuk pasien-pasien yang rutin berkunjung tuh. Oh. Anu peserta prolanisna, anu pasien kronis betul, anu rujuk balikna diupayakeun nganggo mobile JKN supados di rumah sakit tempat gelek-gelek ayeuna ge kantosan di bumi wae gitu kan. Dengan trilami. Aya waktosna langsung ka ditu ketemu sama dokter. Mohon. Nah, terakhir. Ya. Ada kan dirawat inap pasti anu tunggon kan? Aya. Tah eta ge sami jadi sasaran peserta-peserta nganggo mobile JKN. Ame panginten upami kan anu sih untuna ke rumah sakit kebersihan, moal hamur cai, moal hamur listrik. Karena kedah carang benernya kan pelayanan peserta teh. Nah, kan teh sahemat. Iya, terus moal pusing yang petugas yang pagelek-gelek. Yuk, abi iraha. Saya ge pernah jadi pendaftaran tuh di klinik. Lieur. Jadi kepala mamang kayak diginiin. Nya itu jangarnya. Supaya ulah jangar, download JKN. Supaya ulah jangar petugas edukasi ka peserta mobile JKN. Terus cekap itu. Kudu episode. Ya ini bagi para pasien, keluarga pasien di Dustira nanti ada pojok JKN. Alhamdulillah. JKN nanti dikasih playernya ada barcode-nya, silakan barcode-nya nanti langsung download mobile JKN. Siap. Gitu Bapak. Alhamdulillah. Oke. Sakit jadi. Ya. Ini pesannya. Yuk kita sama-sama bertransformasi. Untuk pelayanan lebih baik. BPJS bertransformasi. Paskes bertransformasi. Peserta juga bertransformasi supaya jadi peserta cerdas akan bisa efisien dalam mengakses pelayanan kesehatan. Lebih cepat, lebih pasti dan lebih baik. Eta tujuan transformasi itu. Untuk pelayanan lebih berkualitas dari sisi waktu dan pelayanan. Betul. Gitu Pak Kang Dudi. Cekap. Ayo nama terakhir sebagai penutup. Bapak kesannya ke Dustira gimana? Selama ngejabat di kepala cabang BPJS Cimahi, Dustira ke sehingga kumaha sih Pak? Menurut pandangan dari kepala cabang nih. Alhamdulillah tim manajemen Pak Direktur panginten tos janten mitra kerja sama yang baik gitu sama. Apa indikasinya sering diri ku abdi menanya tamu. Gitunya. Anu kedua pengen di sisi second management second layernya alhamdulillah karena Kang Dudi serang tim kita sama-sama bekerja sama gampang koordinasi Kang. Dan secara umum pasien secara saya kembali kecil-kecilan survei ya alhamdulillah pelayanan di Dustira alhamdulillah sejauh ini umumnya di Kota Cimahi dan KBB tidak banyak keluhan, hampir tidak dalam periode sampai dengan bulan Januari kemarin karena kami kemarin
melakukan pertemuan-pertemuan evaluasi baik dengan peserta ataupun dengan dinas kesehatan. Alhamdulillah sejauh ini di pelayanan di Vaskes di umumnya di Cimahi dan KBB sudah memenuhi harapan peserta. Tapi itu sudah cukup. Makanya kita perlu bertransformasi mutu layanan. Ditingkatkan lagi. Leres gitu baiknya. Pesana kanggo rumah sakit pasti mau mungkin 100% sahe. Mohon. Pasti aya kekirangan. Kita naon eta tadi Pak? Cuma satu kepatuhan terhadap kontrak terus awas ini. Luas saeutik tapi panjang. Eta mang lamun teu patuh anu atos-atos. Gitu Bang. Mohon eta unggul pesan nama. Gitu. Aduh, atuh nuhun ieu. Sami-sami. Panjang pisan. Mun ngobrol sareng Bapak ieu mah moal sekap 2 dina. Kopi naik ke 2 bakong. Alhamdulillah. Kita sudah di akhir acara. Bapak mudah-mudahan. Terima kasih. Sami-sami mangga Bang. Kita tuh sebenarnya sungkan kemarin sedang itu. Tadi Akang Cecep hiji deui bari hiji deui teh sabari hiji tadi. Ieu babe hiji deui mamang ieu. Da ieu pan ieu teh Innova ieu podcast ieu tanggapanana kumaha deui. Bisi isukan ek tutup ya podcast teh kumaha ieu. Jadi gini saya perkenalkan dulu nih podcast. Oh iya benar. Podcast itu sebetulnya sebuah media edukasi kalau betul. pengennya media edukasi. Edukasi dalam bentuk apa saja, tapi dalam lingkungan kesehatan. Salah satunya kenapa kita mengundang karena memang tadi pasien kita 90% siap. Dan memang mudah-mudahan setelah ada ini lebih jelas masyarakat lebih tahu lebih patuh. Ya tanggapan podcastnya. Tanggapannya sebagai media edukasi digital. Itu salah satu bentuk inovasi bagaimana kita mempertahankan engagement. Bahasa Inggris deh. Atau ikatan lah, tali silaturahmi antawis peserta sareng ekosistem rumah sakit. Kita punya media sosial, kita punya katakanlah media elektronik, kita gunakan. Karena sekali lagi eksistensi kita sebagai public service, bagian dari public service, apakah itu rumah sakit, vaskes, itu bagaimana kita bisa memposisikan yang tepat di dalam sebuah komunitas. Inilah salah satu media jembatan dalam rangka meningkatkan engagement sekali lagi. Nah, ini dia. Jadi awas tadi Akang ka Mamang kita ngadownload mobil GKN. Iya. Nah, Akang Cecep kedah subscribe, like and share podcast ini. Betul. Siapa enggak? Like and subscribe. Iya, geus sepakat, geusan. Aya deui nama. Ya, geus salaman kontrak. Nanya heula aya tutup terjadi wae tadi. Atuh mah. Atur nuhun Pak Cecep. Sami ka Dudi. Atur nuhun sudah mau dirurumpahkeun ka dieu. Kayakna mah urang bade ka ditu tapi sabar Bapak ada di ditu we cenah gitu. Kita atur nuhun. Sami-sami mun. Sukses, keluarga sehat, Bapak sehat. Teras mudah-mudahan BPJS makin maju, makin inovatif. Saya lihat sih makin inovatif sampai sekarang. Mau ada Prista nanti, mau ada banyak. Geus atuh tidak tadi cenah tutup. Lain Mamang edek bayar heula BPJS bisi isukan Mamang gering. Auto debat Mang, auto debat. Mamang ulah nyingki musim auto debat aya mah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.